Loke nos a mira si ku na momento ku e proseso di Huntu pa Progreso a kuminsá, ku hopi mas persona a registrá pa un permiso i hopi di e persona aki a paga pa esaki tambe. Mi ta kere ta bon pa indiká ku nos a analisá e tempu ei ku e proyekto aki lo por trese den un rònt di 10 mion. E promé kálkulo na e momento aki ta duna indikashon ku e lo a trese aden un 19 mion florin di belasting adishonal pa pueblo di Aruba. Esaki, den sierto sentido, ta un bon notisia, pasobra ku hopi di hendenan ku tabata na pais Aruba pa hopi tempu ilegal, no tabata duna ningun kontribushon, mas ku por ta nan mes tabata kier a bira legal, no tabata duna ningun kontribushon direkto na e kaha di gobièrnu. Ma akinan nos a risibí un suma ku awor akinan lo mester bai transmití su mes tambe, mas despues ora ku e persona aki a registrá den otro sistemanan ku nan ku mas plaka di entrada di primanan tambe lo por drenta pa pais Aruba. Ta importante pa nos a hasi e proseso aki pasobra un di e kosnan ku nos a ripará ta tòg ku tin un situashon ku a bai for di man ku bisa kaminda ku tin hopi hende ta permanesé ilegal i e norma ku tin antes ku ora bo kier traha na pais Aruba tin ku solisitá i warda bo permiso pafó a wòrdu pues práktikamente eliminá den práktika i nos a bisa awor ku nos bai bèk, nos ke bai bèk na esei. Nos ke ku ta importante pa un hende ku kier traha na pais Aruba, ku ke permanesé na pais Aruba di forma legal, hasi petishon kana kamindanan ku ta regular pa kana i warda un desishon di gobièrnu na momento ku bo ke entra akinan. Nos ta duna e posibilidat tambe na momento ku nos a introdusí e proyekto aki pa personanan ku a permanesé na pais Aruba di un forma ilegal pa añanan largu, sea kon ku nan a drenta, nan tin e oportunidat pa bandoná e pais te ku fin di desèmber i nan no lo haña ningun impedimento pa bolbe bèk Aruba, sea ku vakansi òf pa solisitá un permiso den futuro di bin bèk. Ke men te ku fin di yanüari, di 31 di yanüari, aki, pa bandoná e pais ainda i bo ta haña dispensashon outomátiko, ke men ora no tin mester di bin serka gobièrnu, puntra nada, bo ta sali di e pais, outomátikamente bo a wòrdu dispensá i ora ei bo por solisitá pa bini bèk. Pa loke ta trata e kantidat di permisonan, esei ta importante pa bisa, di personanan ku no tin un dunadó di trabou. Awor, Huntu pa Progreso ta dos trayekto, un trayekto kaminda, ta mas dos trayekto, pero e trayekto mas grandi tabata un hende ku tin un hende pa firma p'e, e por haña un permiso, sena hopi di nan i nos a kalkulá esei kasi 5.000, hasi uso di esei, pero tin un grupo di hende, nos a kalkulá esei ariba 1400 na e momento aki, ku no tin un dunadó di trabou, ke men nan a solisitá un permiso, nan un permiso pa un aña. Dus sin dunadó di trabou, pero den aña aki, nos ta traha huntu ku e departamento di labor, ku ta hopi importante den e proseso aki, pa yuda na yega na un dunadó di trabou persona aki. Den nos sistema, bo por keda na pais Aruba si bo tin bo mes entrada òf si bo tin un garante. Anto e persona aki no tin garante na e momento aki, pero nos tin un aña pa por yega na un trabou ku nan tin un garante i ora nan por drenta e sistema regular. Nos ta traha hopi duru i ku mas partners pa nos logra esaki i nos ta spera tambe ku e persona aki tambe kooperá. I nos ta hasi un apelashon tambe na e dunadó di trabounan, pasobra mi sa ku tin opinion ta kuminsá puntra, bueno, awor nos ke kuminsá trese hende trobe, nos ta bai hasi un análisis mas profundo huntu ku e kolega di labor pa nos mira si tin skarsedat grandi, pero te na e momento aki e desishon ta ku ta mantené dus e prohibishon, òf prohibishon no, di e limitashon di entrega di promé permiso, solamente un grupo spesífiko e determiná i publiká esnan ku lo por haña un permiso nobo. E kantidat di periodo ku nos tin, dus nos dilanti na e momento aki ta un aña pa nos por hasi trabou aki, anto nos ta spera, ma nan bisa awor di konta riba kooperashon di esnan ku ta buska trabou ku haña un vergunning aki, pasobra despues di un aña, si bo no logra, e ora ei bo ta sin un vergunning.